Bon apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour ozordi, Merkredi le 25 Mars. Parey labitid, nou konmans ek nou gran tit. Prezidan Patrick Herminie in apwent trwa manm komisyon lanket lo rayot dan prizon an 2024. Departman Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite in organiz en lamars pour sansibiliz dimoun kont vyolans domestik. E Minis pour Transpor, Por e Lavyasyon Sivil in donn Lasanble Nasyonal en apersi lo travay ki son minister pe fer pour asire ki avyon ek bato i kontinyen vin Sesel malgre sa lager dan Mwayen Oryan. Trwa komisyoner ki pou fer lanket dan lensidan rayot dan prizon Montagne Posée in pret serman ozordi bomaten dan en seremoni ki'n fer State House. Sa pou konpri chairman sa komisyon, Justice Mavedzenge, en Zimbabweyen ki en ansyen ansenyan lalwa, Ziz Melchior Vidot e ansyen komisyoner prizon Vic Tirant. Sa seremoni ti fer dan prezans Prezidan Patrick Herminie e Vis Prezidan Sebastien Pillay. Msye Mavedzenge i dir ki sa komisyon pou rankontre e kestyonn plizyer dimoun ki ti annan koneksyon avek rayot dan prizon an Desanm 2024, kot de prizonnyen ti mor e lezot ti ganny blese. What I can promise is that we will work independently together as a team. We will work impartially and we will seek to find the truth with the sole intention to help the country move forward and with the sole intention of finding solutions that promote three aspects. So, dealing with systemic challenges, if there are any systemic challenges that need to be dealt with, promoting accountability and finding the factual truth. Right? This is our mission. We will have an office, we will have a venue where we operate from in terms of both our administrative work and a venue where we are going to conduct hearings. And as you know, these kind of hearings should be done in public. The terms of reference, anyway, oblige us to make sure that the hearings are done in public. So there will be a place, and we will communicate with you so that you are fully aware in time of where the hearings are going to take place and who the witnesses will be interviewing at each given point in time are. So we will communicate those details to you. You can be rest assured that we will be very transparent. Lakantite vol ki pe antre e sorti dan pei in sorti 11 par zour pour ariv sis a set. Se Minis pour Transpor, Por e Lavyasyon Sivil, Véronique Laporte, ki'n fer sa deklarasyon letan i ti pe reponn en kestyon sorti kot dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, konsernan lenpak lager Mwayen Oryan lo transportasyon aeryen ek maritim. Dan son larepons, Minis Véronique Laporte in fer resorti ki sa rediksyon dan lakantite vol in osi annan en lenpak lo lakantite touris ki pe antre dan pei. E ti azoute ki se pour sa rezon ki son minister pe travay pros avek Air Seychelles e lezot son bann partner pour vwar en diferan loportinite ki egziste pour asire ki konektivite aeryen ant Sesel ek lezot parti lemonn i kontinyen. Napa en collapse, en, at the moment. Parey mon dir, mon pe koz la, sa ler ki ete, ki ler ete, 9h25. Mon pa konnen ki pe arive an deor. Napa en collapse of access to Seychelles. There are a lot of opportunities. Mon team pou kontinyen travay lo la pour fer sir i reste. Non, byensir, en reduced resilience, Onorab, parey ou konnen sa lenpak ki annan, e flexibility. Be selman nou pe react as fast as we can pour fer sir ki Sesel remains accessible and ensure continuity pour nou diversify nou bann koneksyon. The load capacity lo sa direct flight to Europe, son rantabilite, cost of sa rental of that aircraft, ek profit and loss, si ou kapab zis donn nou en lapersi global lo sa. Nou napa avyon, nou bezwen tir dimoun ki'n stranded e nou bezwen fer sir ki connectivity i reste. Nou napa swa. E si nou annan en kestyon profitabilite, byensir nou'n deza an diskisyon avek Minister Finans pour regarde si ki mannyer nou kapab travay ansanm in terms of bann contingency funds ki annan dan budget. Pour le moman nou quite happy lo sa load Paris. Selman Onorab, nou bezwen fer kler la, en, nou konnen Me, Avril, deza traditionally i en bann mwan ki load i desann. OK? Ki nou napa bokou demann, en. Me selman nou pe swete avek sa immediate Turkish ki nou pe fer, i pou ede. E load li menm, sirtou mid-April, ler dernyen fwa mon ti pe regarde, it actually touches 90%. Apre i pou desann en pe, byensir, be fotespere ek bann zefor ki pe fer pa pe desann. La pour le moman nou pe koz 60% inbound, ki is good, is good. Byensir, i annan bokou zefor ki nou pe fer ansanm avek Minister Tourizm e nou bann lezot stakeholders overseas pour kapab increase sa kapasite. Nou de konpetiter prensipal dan larezyon, KQ avek Ethiopian, la ki zot in raise zot konektivite, eski sa pou annan en long term adverse effect lo nou airline? Pour le moman nou pa pe vwar sa. Dan lefitir, mon krwar si mon annan okenn konsern petet lo sa size, i ler lager i arete in terms of price dumping within the Gulf, Emirates and Qatar, si zot retournen, especially vis-à-vis the direct flight. Sa si non, okenn, be nou pe balans tousala. E lo kote transportasyon maritim, Minis Laporte in fer resorti ki ziska prezan, sitiasyon i ase stab. Sa i menm si in dir ki pou pran plis letan pour serten bato kargo antre dan pei akoz pasaz Hormuz ki'n fermen. E sa i osi annan lenpak lo pri petrol. Up to now, napa okenn disruption or cancellation, par egzanp, pour cruise, nor for tanker schedules. Tousala, mon'n ganny dir pour dir i ankor OK, nou napa okenn lenpak. Mon'n ganny dir osi ki napa lenpak lo freight charges per se, me selman, of course, i annan bann surcharges ki pe ganny mete. Par egzanp, i annan bann emergency, zot apel sa emergency operational recovery surcharges. Because of that, i pe fer the landed cost of goods more expensive ki oparavan. E sa parey nou'n dir, i annan bann komanter ki ganny fer par Minister Finans lo la, ki nou pe fer, how we are addressing in terms of lenpak dan lekonomi. Lo kote seksyon lapes, dernyen feedback ki mon pe gannyen, napa disruptions. Fishing port, IPHS, ki i ankor normal. Lo kote SPA, nou pe esey adapt nou osi, sirtou ek sa bann, en pe sa bann delays ki nou pe gannyen, nou pe prioritize berthing and unberthing pour fer sir ki keksoz i move en pti pe pli smoothly. Nou pe travay avek bann stakeholders, ti pe konmans annan bann issue plug points pour bann refrigerated containers. E yer osi mon'n koz avek Land Marine, avek IPHS, e zot in dir mwan ki by end of April osi, zot annan zot bann generators, zot bann plug points ki vini, zot pa pe war too much constraint on that side. E osi nou pe regarde, SPA pe travay avek tou nou bann stakeholders on the port pour fer sir ki the whole, from receiving the container to clearance is smooth. Ki pozisyon gouvernman pe pran pour asire ki the fuel stocks i reste a en nivo e ki nou kapab resupply si nou bezwen antretan? E an zeneral, lo nivo kargo, eski gouvernman i annan lentansyon diversifye e rod new sources of imports, new transshipment ports en pe partou, san ki pri i monte? SEYPEC i vreman konfidan in terms of availability. Jet fuel, including other gas and so on. E zot in fer mwan konpran ki by end of March, zot annan new consignment coming, April, new consignment coming, e zot an deor the Strait of Hormuz. Okay? So, i pa pe afekte in terms of the availability. The question is the price. Okay? E sa, mon pa pou kapab reponn sa dan plas SEYPEC. SEYPEC pou bezwen fer son louvraz in consultation of government. However, konman Minis Transpor, mon en pti pe worry in terms of escalation of the prices, jet fuel lo Air Seychelles. Lo kote new sources, for sure, atraver STC, nou pe diversify bann source. Lo kote bann transshipment port, byensir, i en pti pe diferan nou avek avyasyon, akoz nou napa pour le moman, parey lavyasyon nou annan en national airline. Nou napa vreman en national vessel. Maybe a question mark. Me selman lo la, i annan, mon annan, in fact, koze avek en serten lakonpannyen ki pe regarde, in terms of possibility of having a vessel, a trade vessel, direct links. Bokou lanfaz i lo bann shipping agents isi ki reprezant bann laliny. E nou, nou pou travay avek zot pour regarde ki mannyer nou kapab siport zot, just like we're doing for aviation, but to also de-risk e war bann lezot hubs. Touzour lo Lasanble Nasyonal, kot ozordi sa lenstitisyon pe osi diskit lo entrodiksyon en nouvo lalwa pour ranplas lalwa lasante ki egziste an se moman. Ler i ti pe prezant sa prozedlwa devan Lasanble bomaten, Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny, in dir ki pou aprezan annan de departman dan sa minister. E sa se departman pour polisi e rann kont. Dezyenm departman i servis swen lasante. Avek labrogasyon sa lalwa, Minister Lasante pou aprezan annan de departman, enn pour stratezi, polisi ek rann kont, e lot pour servis swen lasante. Lotorite Lasante Piblik pou kontinyen egziste avek en manda en pe elarzi pour pran ansarz serten responsabilite ki ti anba Lazans Swen Lasante, parey bann progranm lasante lafanmir, e serten responsabilite ki avan ti anba minister li menm, parey promosyon lasante ek kominikasyon. Sa prozedlwa ki devan nou i fer provizyon pour aboli sa Lazans Swen Lasante e pour transfer tou responsabilite ek lobligasyon sa lazans kot Minister Lasante e partikilyerman kot nouvo Departman Servis Swen Lasante. Departman Servis Swen Lasante pou dirize par en sekreter prensipal. An konsekans sa sanzman, tou travayer Lazans Swen Lasante ki anvi reste pour kontinyen travay, pou annan drwa mentenir zot lanplwa dan Minister Lasante. Zot lanplwa pou konsidere konman kontinyel avek Minister Lasante e pou napa peyman konpansasyon direkteman asosye avek sa sanzman. In annan en lamars ki'n konmans kot car park IDC, pas par semen Latanier Road, kontinyen kot lari Pierre de Possession e fini kot batiman Oliaji. Sa lamars i annan selman partisipasyon bann travayer Minister Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite. Tou le 25 sak mwan i lazournen oranz pour sansibiliz dimoun kont vyolans kont bann fanm e fanm e zonm. Mike Morel i sekreter prensipal pour Lafanmir ek Egalite. Premye keksoz se pour sansibiliz piblik lo vyolans domestik. E le 25 tou le mwa i Orange Day, kot sa zournen nou servi pour pas bann mesaz pour kont sa vyolans domestik li menm. Ozordi nou servi lamars pour ki bann piblik ki dan semen, zot kapab vwar, zot kapab tande, ou konnen. Anmenmtan, nou ti le demontre osi bann viktim pour dir, be, gete, i annan en group dimoun ki ou kapab vin koz avek, oubyen ki la deryer ou pour siport zot ler zot vin devan. Sa i dezyenm rezon osi akoz nou'n fer lamars pour dimoun vwar, pour dir, be, i annan dimoun ki pare pour siport bann viktim osi. Lo semen, en kantite transpor, kantite drayver, kantite piblik pe vwar, e zot okouran pour dir, be, gete, i annan sa problenm la, e nou, nou pe dir briz sa silans, aret sa vyolans. Nouvel spor aprezan. Dan beach soccer, lekip Sky Chef ki pe konmans kree en non pour li menm dan sa spor, i fer gro viktwar yer lo lekip La Buse. Sky Chef ti ranport sa match 10 gol lo 2. En reportaz Yuribika. Dan sa rankont, lekip Sky Chef ti favori pour ranport sa match kont La Buse, ki pe fer zot premye sezon dan lig beach soccer. Ti pran lekip Sky Chef dan lenz Gros Blé selman 18 segonn pour ouver skor atraver Simeon. Kelly Desaubin i skor pour La Buse 4 minit dan sa tyer pour remet keksoz egal. Me match egal pour selman 26 segonn, Shakil Sangwa i met boul dan file pour fer skor vin 2 lo 1. Perry Gilles pour skor ankor pour sa lekip Sky Chef e Wayne Sarah osi i skor en zoli gol pour fer skor vin 4 lo 1. Kelly i skor son dezyenm gol dan sa match e dezyenm pour La Buse pour fer skor vin 4 lo 2. 13 segonn avan sa tyer i terminen, Frédéric Toussaint i skor pour fer sa premye tyer fini 5 lo 2 dan lavantaz Sky Chef. 2 minit dan dezyenm tyer, Sangwa i skor son dezyenm gol personnel e sizyenm pour son lekip. Wenya ranze pour Simeon, ki li osi i skor son dezyenm gol dan sa match. Nathan Marie i skor avek 3 minit ki ti reste dan sa tyer pour fer sa dezyenm 12 minit zwe fini 8 lo 2. Dan trwazyenm tyer, sa lekip pou konplet zot viktwar atraver gol par Wayne e Toussaint, ki fer skor final sa match fini 10 lo 2 pour Sky Chef ki bat La Bise. Manager lekip Sky Chef, Gerard Marie, i satisfe ek performans lekip dan sa match. Apre tou, mon dir big respect pour La Bise. Ozordi marmay, ou kapab dir, zot in ganny sans egzers zot bann vi ki tim en pti pe, konnen, sa skor li menm i dir, wi. Tou departman in mars korekteman e gran mersi pour mon tim ozordi ki tou marmay in ganny sans zwe e zot in demontre ki what beach soccer is all about. E sa viktwar Sky Chef i anmenn nou ver lafen sa enn bilten. Mersi pour ki'n swiv e pas en bon larestan lazournen. Orevwar.